Te hala a-ik aphan hangdamlo, ik ta thakdun lelo. Pi vanglo ko. Ajo po, soma mejang po, ajat po. Pulo he. Te kevang kali, iphu nangphan hem bavang ta tuan he. Picho hoi pemati ko, non osomar mejang tangklip apo. Hala ke, a-ik abang ke bang hirjume nangpikangpo, apon chak nangpikangpo pu ke chechinine dalo he. Ko, han bidam thui nangdunde pusi pudun rong mati. Nangdunde. Kedamlo. Nang-ik nangdunlo ma. Nangdunde tha pu. Oh, to nangmu nang-ik dak vam ban ham tha da. Ik dak vam along. Damlo. Oi. Iphu pu alom o hem vang tha ta ho. Chohoi pu ko. Ko chohoi ne ta vang tha ta ho. Pulo. Te ko jo osomar ta amek jang pu pulo ho. Seta nanghan nangdepo nangdunpo. Dunlo. Ai nangdunlo. Ne dak vam nangdunlo. Ne dak tenglong pali lela. Da, da, da hang amo. Ne beke chetong star nangkomarli ho. Ha phi ta. Je ne te ne ajat pa he tame nang ta, ne nangdun he i. Dunlo. Sadak lelo to. Nang ingni ren tha. Tangnilo. Nangtum duk ke dukpiklo. Seta ne ison alam nangarjulang. Nangtum kopi pisi kenangji to putha. Chohoipo pute nangpikang-o thekji ma. To thekthekthe seta pule puno. Ne ke pilo la ne keduk. Apot ne ke ekdam recho kethe ekdam. Nephan ke laso pirthe along monit te monit ne longdo nangpo, ne lapen longle phophe pin nangji. Gari motor ekdam hem thekop pen bipleng nangji. Nephan bang mir le krong-et krong-et ansi nephan nehang abang do nangji. Ne la-an si nai nang pithekji ma. To thekthekthe seta chelangnon. Nang moning anon pu pen ke nangphan mir lek nangkrongpi bang dopo, nanghem gari motor jui phunpo, lapen nangkeng longle phophelo. Seta eson alam, nang ne chepetheri, nangmek langnori, lapen akaheno klemri. Chok, ne la ne kelong lok lote. Pulo he. Adak vam han arju thuilo. Te nang ke pun te. Neta lason thakthaklo. Bang aphan pangri pangdon long nangji. Lapen bang aphan neta ron bak long nangji. To nang ta ron bak longpo. Pangri pangdon longpo. Ke bisi pa jo. Nang ke pun te pilo ke nangpo. Ne ke kebi ta kebi. Thang ta lang ne phu. Ani ve cholo ban. Mani ve chevar longbom. Adap cholo ban. Adap chevar longbom. Ne la-an ta me. To nang ta longpo. Pen nang ke kaita chevar longverpo. Nang kemang akam ke. Nang kompi ta nang kompipelo. Nang batpi ta nang batpipelo. Lapen nang lo ban ke bang nang varpi jokplotpo. Lapen nang lo ban ke nang kaita chevar longpo. Lapen nang la kechohang ateng, mo nangsu nangsu ta nang kachodeng longverpo. Anke moning anon pu, pu-an tangtelo porong ke. Puthot aningkan laso aningve pen, to ningve ke ante itum chetong sarlo po, neta ning aronglo, dampo. Ap kebi bang khanglo, phu ingting onglo dam nangnelo. Oh, ne dampo. Hong an nangthon un tha da. Ha nangtum aduari an. Pusi atum hem pen nangbardun pungsi nangthondunlo. Anke nangthondun penang an pen apor abang ke aphu abang ke kopiloma thevin thevan mar ho angsong ingjar chorlo. Anke angsong kethek kangthulong ason ke kopine atur ason achoi kelok asonsi. Lok ban chot chot asonsi thekdun longlo. Ekori mo iphu pusi kesun masi pu. Hala angsong lok chot chot iphu nangji ho. Oi buko. Chak kebi abang hala. Ho phu, o phu. Langdun prong lo ke. Ke aphu abang thaklo ho. Oi phu nang hem si dam ma pu hi angsong si dam rong bo pu. Ne mo ning anon pu vangthupo. Ansi atum chekaklo. Anke aphu abang pulo, chera kebi abang pulo. Ai kali, iphu kali, arnam lo. Pu alam lo he. Arnam lo. Anke la aphu kipu kang ateng pen chiklo ejon jonni pen ke hala akleng abang ta eson pen eson, eson pen eson. Kam nangdolo, kam kethe nanglonglo. Monit atum alangphan bisat lo. Anke bahari MP mantan. Adakvam abang ta aphu kipu ateng eson pen eson alangphan monit atum alangphan chokha si rong rup lapen alangtum kedo angkang alom alang kethan aling, alang ajapon aling klemlin longlo, pangri pangdon longlo. Lapuson athaksi akimi, akebisi abang ta cholong junlongsi ahem sok dolo, sang dolo, aluhi maluhi don rap pen aning vang ta chotun longlo, cholonglo, mane kebi-o le ave seta kaita alang kai along ke kasiksak avedetlo. Si lasi halabangso arni pen alang kipu abang ke nangchetonchelo. Ke amoning anon pu pu apor nangchoklo, vangthulelo. Hu la kecheng ahut ke keduk ong apotsi aphu aphan achak tung teremlo. Aphi abang ke keplang kephi, ahem lele lor lor, poka birding. Anke ha kevangthu ta son thak lelo. Sabura hu la kecheng ho son thak angho bitu vartoi. Hijim meme chintok pang jo. Lapusonsi aluhi ason vangthusi akleng hem humri damlo. Ta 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 laso sabura jo. Jo hala aluhi maluhi do ji sar hala hai hoi super hoi ekdom ini lulu dapo dong lulu dapo ta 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 hapon ta pon. Bujo. Chak chele chak che. Mo ko ke keduk ong bosi kechak apor ta avelo pulo he. Pulo keplang ong ma chak tho apor de ke bang e. Ake keplang cham lo bang ke lake. Oh. Anke ako kadak bang hena son thaklo, chak chelelo. Ha. Ake bihem ke damlelo. Oh, jo, nephu ke. Dak apor pesi bang ham jo. To, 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 hala dim sai pi to. Jo, lapang ke chak, chak, ne latum ke ko chak thulelo. Anke aphu aphan sadang pilo, jorpon pilo, jat pilo, aningve apor hang thulelo le akleng atum aphan. Nang ik teman hang thulap thada. Hanglap aphi abang ke pulilo. To, pu atum, nangtum, nangning kehang ateng. Hala mo, ako ke keduk ong apotsi kedunde mati aphu kehang da. Aphi abang ke ne jo apor ave. Aluhi do. Jo, kachingvai nangji akam do. Nephan bang mir le krong-et krong-et lo. Gari motor ekdam heri jo, pu ma lo ne ke kedam nangpo. Ne hai chingki apor ave, than apor ave, pusi aphi kethak anrong mati. Hala dak bang ma lason thaklo. Seta sai jokje kehang dam, lapu amatsi dun ke dunlo he. Dunlo, aphi abang ke lahai abor akan pi-et pen kopi ma pusi Arnam nangkelin thusi kevanglo mati. Ke dak kebi hem chingrum damlo, arjulo. Pu atum ne son lam nang arjuthulang. Nangtum poka building ahem, gari motor konglongri, konglongni, nanghem chevokak chevothung kurdung. Nangtum ekdom monit atum nangtum aphan nangpardomri. Nangtum la-an apun longlo, achak longlo. Seta nangtum apun, nangtum achak kedeng angthek avedet amatsi nangtum ma keplang nangtum ma kephi ke kacherui ason mandetpo. Athe arnisi ako nangtum alam chak plengpledet ke. Keplengpledet adim abang ke hala aphi ke gari motor do, tangka poisa dolo, arloso marta alanglong ke kepet dolo. Amatsi aphi abang ke hala aphu aphrang kepu kangteng abang ke nangtum nangmek langno ri pu mati ko. Nangmek langno ri ke no kam klem ri pu. Aphi abang arloso marta chiphuchui ason arloso ta. Arloso chiphuchui asonlo. Anke aphi ke arloso mar pen ta lam langno, kam langno dokoklo he. Ke arnam ke kedeng kangtungte, arnam aning kangsamse kam pinak mati jo. Amatsi aphi abang ke aphu pulo. Nang halabangso aningve nangpu nihang kengdet nihang ameipi kedo ahut, kebar ahut ta nang hala montri asopi pensi nang ke kam langno kachoklem kepo. Apotsi nang ke kam langno dokok apot. Nang kam apot kacherui jui po pukoklo ko. Ko, ladak vam aphan ta pulilo. Nang hala nang bang aphan kepi nangji tangka ke nang kepi palar phit ke ko pu. Nang pi palar phit apot, la kapalar ason thotsi nang baha ta lar nangkok pu lar phit pu lake. Pukoklo he. Amatsi anke aphi abang ke MP recho kethe ta suntuklo. Suntuk. Ko lason thakthaksi hala amu abang ta kerung kerek, keron kebak, kepi kapajir, aron chokchedet amatsi alang kam ta lar phitlo. Langdam puthe dak vam ke bikhoi moja. Lapulo he. Akleng abang ke recho kethe lapulo he. Nakebi abang ke rong chopangri chopangdon. Lasonlo he. Amatsi anke nang akebi abang ke nang kam nangpadamde nang. Mo pirthe kangtang nongle kangtang ta nang ke rong asar, rong rup, kapangri kapangdon. Nang chopangri chopangdon bom bom, cholin bom bom, cholin bom bom pusi halabangso arni arnam hedi. Latum aphan hau pi tho, latum korte bang athom aphan. Si kecheng abang ke sok chonghu kertang pulo. Lapen isi abang ke ili hemtun hem, hemthe hem, apun kelongji, achak kelongji, le pute do pame nangji, thak pame nangji. Lapen itum aphan hirjume nangkepiji ahut, itum hirjume kelongji ahut, komantu arni ne chepu thekthe. Lasi alu arnam ke meme nangsun ham ra vang ham delo. Eson pen eson amonit arje nangcheparjansi vangpo. Lasi ehem kevangvek aluhi aphan ke chak peme nangji. Lapen receive peme nangji. Me seta, heno seta, hiji meme ta, kamen phru, keme kechok pu seta. La kadokave anta ehem kevang an ke aluhi lo, lasi apun achak nangkepiji ke tobon seta. Komane hele parpangtan abang ta apun achak nangpi kangthekthe. Ghuri kokkan ekdom ke-op dong krup abang ta apun achak ke nangpi kangthekthe. Lason thakthaksi kelun thek ra, kekan thek ra abang abang ke ahirjume nangpi kangthekthe. Hirjume ke arnam inutnat lapen hirjume ke akechum akeche lapen kelang meme kelang dokde atum alongsi hirjume ke kethe. Atheha atum aphan arnam kanghon thetan. Atheha la keduk peme, kelak peme, keboi peme atum ta aphan ta arnam si bang apun apor kepi. Lasi halatum aphan kelang ret abang aling, halatum aphan kelang selet abang aling ke arnam aning samse lapen arnam bisar thetan. Lasi so-arlo punon, sopinso punon, hemtun punon, riso punon, ejang punon, la kadokave anta akai along kedo abang ke kengset kengjir. Lapen apilo ma, aron ateng, arnam aning hang ateng le kepepleng thek abang pulo tangte, alangli ke pirthe along kedo thangta siksak ave. Lasi halabangso arni abang ke pu pen amat aphi abang ke recho kethe ta akam damlo. Lapen adak vam abang ta bikhoi moja, lata alang akam damroklo. Seta akebi aphan abang ke iri kangke nang ke mo pirthe kangtang longle kangtang ta nang ke chopangri chopangdon bom mo, nang ke aluhi malihi aphan lapu Cholin jonlin ra chopangri chopangdon. Bonta nang ta chelari pusi alangphan ta kipu. La kipu ateng pen nang ke mo pirthe kangtang anta pu amat pini arni anta rong agaonbura atum ke kachelat pu ke itum Karbi hamphang along ke sar chotangdet ta chotanglo. Avedetlo. Pini arni anta sar bomlo. Jo, lason athaklo korte lapen ingjir atum. Lasi isi ke sar keplang, sar aphan apun kipi angdeng ta lir dam kailo. Lapen pirthe along sok kechonghu kertang pu alam ta le damlo. La kadokave pen pangrompet te kelang si kenangsot lapen kamatha dam si kenangsot, kabujiji aphan kiri dam si kenangsot seta neli kipu damji abang ke, labangso kelang ning kangsam lapen jongsi nanglitum ning kangsam do lapen nephan kangjinso do pulo tangte halabangso latum kelangve kaphone along subscribe pitha lapen comment pitha. Jo, neli nangchiningri abang ke lalo lapen lason athak, mane methang Karbi alam champlang angbong ke neli vangbomji lang. Lasi kechokche dokok lake chechini choklo pupe. Si lake chokche angbong seta neli adia kelongji aphan, la kelang rat atum aphan neli adia chohang pen kardom chipilo, kardom.